Άρα τα χιάτνα όλ, θα ασκούω θέτα, ég þreytist ekki á að segja, það var strákur í fangelsi sem geðsjúkur, hann hringdi í mig, hann sagði við mig Baldur, hérna, ég bara alveg að missa viti, mér langar alltaf að deyja, ég sagði að byrja að lesa í Biblíunni, byrja bara að lesa aðeins í orðinu. Og hann byrjaði að lesa í orðinu eitt kafla á dag í Nýja testamentinu sem að hengur fyrir honum öll rúmin á Litlarhrauni. Og hann byrjaði að lesa eitt kafla. Þrem vikum seinna var hann allt í henni byrjaði að brosa og hlæja. Hann skildi ekkert hvað hann var að lesa. Hann var hættur að nota inn í fangelsinu, maður sem hefur aldrei verið edrú inn í fangelsi. Hann byrjaði bara að lesa þetta orðið. Og hvað gerist þegar þú byrjar að innbyrða Jesu? Jesu fer að stækka og það akkurat þetta sem að Guð að tala til mín í dag. Það að innbyrða hann. Baldur, sestu niður, lestu orðið. Og leiðu mér að tala. Leiðu mér að breyta.